Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Aceh bèk lé dipimpin lé ureueng paneuk peundidikan. Aceh geuukeue dipimpin lé ureueng-ureueng nyang peunoh wawasan dan peungalaman dan berpendidikan tinggi. Bèk tamat SMA ya pimpin Aceh. Tamat pendidikan rendah. Kok tapimpin Aceh? Meunyoe jinoe pendidikan rendah nyan untuk memimpin gampông mantong roh lom jeuet. Peue teuh tameumimpinkan Aceh provinsi nyang ka meujuta droe dan anggaran nyang leubeh le meututoe guna bidan. Meunyoe meuheuet keuneuk jak pimpin Aceh, jak sura, bèk jak lam uteuen. Meunan mantong peusan dari Pang Jaru. Aceh ukeue dipimpin lé ureueng-ureueng nyang peunoh peundidikan nyang tinggi, dan nyang peunoh wawasan dan peungalaman, baik peungalaman luwa nanggroe maupun peungalaman dalam nanggroe. Meunan syedara lôn, kalon peumimpin. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.